People think girl, female can't do it better than boys. As me, I wanted to prove to people that female and male are the same. In sports, they can do the same sports. It depends on how you how what you want to do in the sport. So me, my target was to win first in Morocco and win East Africa, but in East Africa it didn't go well, so I got third. So everything went well in the year. Konka nyowe nkagumizamu nimusapotinga nk'omuzaire, ayizayoze bapiki nkamba ntiho, so bahire naku baziirwe, nyowe nabendeza nkaki nk'omuzaire, konka kandi nka ningwendeza first born wangye bakweta Mark. Infact namugura na piki na buri kimwe, konka kuyahize yabyanga. Erena's case kikaba kiri different, we yayeshabiire omuzaano, yagira ati, "Daddy, ebi ninkora ki nimbibaasa." So it was her passion.